Kenya guntu mwanya mwanya na antu be kathinene kana baria acheke, ikethirwa ikijira au. Inya *334#, watwika utatonya kiri Fuliza, kana utethirwa ukimenya limit yaku ya Fuliza mpaka sasa. Na ririkana limit iria ukona, for example, wona 1000 ka 2000, ju uti ju muthia, o uria ugwita na mbere kwithirwa ukimitumira ukaria na mpwi, no uguo ugwita na mbere kwithirwa ukiongerwa limit. Lakini nandi, kinya babu a Kenya ibwithiritwe bugiteta, bukiuga nandi Fuliza inatusaidia, lakini ni expensive sana. Guess what? Safaricom nandi ibakuthikirite na bethirwa bekuthirie gutumira Fuliza, na nandi ni cheap kabisa, no withirwa ukifuliza bila wasiwasi. Na kinya kaingi Akenya barakwira, "Usitume kwa hiyo namba. Eka kwa hii ingine." Nimekuwa line. Ukituma anakwambia, "Ai, ai, ai, ai." Sasa ungeniuliza bwana. Ungeniuliza bwana. By the way, kwi muntu ndatumirite, ambira, "Si ungeniuliza." Ungeniuliza kwanza. Sasa. Ndamwira, "Pole baba, mi sikuwa najua nimeweka tu," lakini Fuliza tena. That's the beauty of Fuliza. Ikikatwa, unafuliza tena. Unafuliza tena. Fuliza nandi muthikiria, niki na 50% ara ki daily maintenance fee, ukethira kwithirwa ukifuliza 1000 na kwinama, kiri ntuku ithatu cia mbere umenye ugacokia 1000 uria, gutikio ukuriwa kabisa. Nandi muthikiria, Fuliza ni more affordable gutigira mantu jaku ni ja kwagera. Ka kwengerekana withirwa ukionora mantu jakara jarakari au kabere. Kiri bara barafuliza 0 to 100, barareaga na ciringi 2 ni ng'otore bina thaa ii ni kibugu sufuri. Utikio kuria. 101 to 500 irari ciringi 6, thaa ii ni ciringi 3. 501 to 1000 irari ciringi 9, thaa ii ni ciringi 6. 1001 mwanka 1500 irari ciringi 24, thaa ii ni ciringi 21 na ing'otore bitantatu. 1501 mwanka 2500 irari ciringi 30, thaa ii ni ciringi 24 aki. 2501 mwanka 70,000 irari ciringi 36, thaa ii ni ciringi 30 peke yake. Kwou aranirie nani umbire atiri, ina Fuliza igutetheria. Lazima ikuwe kuna mahali. Kuna mahali maybe ulienda, mimi kwanza natafuta mwenye ako na Fuliza ya 70K. I need you to show me your ways. Pamoja. Ae, nataka anionyeshe his ways. Wina limit ya 70,000 mewe kwiria muchara, na wachokia ringi. Tukwire ya muchara mweri yonthe. Exactly. Na una, kama hii December uko na Fuliza ya 70K. Lakini ukoria examples, ukoria riria muntu ethirite, riria Fuliza yutethetie. Ai, mimi siwezi hesabu. Eh? Siwezi hesabu. Mara mingi, by the way, inaokolea. Mara mingi. Inaokolea mingi sana. Oni jariu nana, mwana okwa atigia kabeti, unajua sikuona. Alafu alikaangusha huko nyuma ya kiti. Mimi nilienda nikaingia supa tu, nikazunguka, nikazunguka. Ukaokota, ukaokota, nikaokota, ukaokota. Nikaokota. Kidogo kidogo. Nikipigia house girl. Si kibeti uliacha hapa mtoto alikuwa nayo. We. Ehe. So hapo ndio Fuliza inaingilia. Hapo ndio Fuliza ikuingilia. Karibu sana. Kiri raundi ijiri ya mubango ya Chanchamuka, ni ndicio kinya thaa 2 kirugite ndagika 15 rukiro rwari. Turiariria Imperial College of Medical Health. And Health Sciences. And? Health Science. Yeah, iu nio tukariria rukiro rwa rwari. Nontu kaitene ka, uyu uria twerawa karaya, na kinya uthai. Kithomo ni gantu. Education is key. Bu muchunku wa, na nibu nturukirwa narua tukwenda ukwira, college iria umba kwithirwa wita kaita ka, kana college iria umba kwithirwa wita rukiruru, nikienda nawe withirwa ukiujire kiroto yaku. Karibu sana Nelly Marangu, thank you nontu bwa kwona kanya o ringi, kwija kwarania na Meru. How has it been? It has been well. No kwira Murungu ibwega. Inya mbura itiraurire. Sure. Nandi inya kithomo gitirema. Sure. Kwanza untu nakwetu miraa indi ukura na jua na nini. By the way, nimeona imechange. Eh? Saa hii tu sawa. Saa hii no turi Imperial College. Saa hii tunaweza enda Imperial College, tukabwithia nursing. Huku niuliza story ya nurse. Ah, nitakuuliza kama Nelly ameenda. Hiyo story itashika Nelly akiwa hapa. Juu unaweza kuwa unatengeneza ka CV. Unajua mi uniogopangi. Na sijui tulifika hapo lini. Na sijui tulifika hapo lini, Matu. Sasa hiyo ni brother. Nobo choma na Nelly ana. Ari nteto injega. Nelly gwika story promise ya nkerwa ka nurse. Kuma echo, kuma Monday na rui Thursday. No ngwirwa ka story ka nurse. Nandi akabidi interview. Tari good, tari good, ni unkuona. Tari good, tari good. I will intervene. Sasa nimecheza kama mimi. Bas. Aya, Nelly, karibu sana. Thank you so much. Kiri uria maybe ututhikira kagita ka mbere, though antu baingi baithi, ibaiji Imperial College of Medical and Health Sciences, iji ni cukuru yumba kwithirwa ikideal na mbi? Ii Imperial College of Medical and Health Sciences, i cukuru icitaniritie gwitana mantu ja ugima bwa mwiri, kana health courses. Itwi accredited na TVET, fully accredited, even all the examination body ci accredited. Na itwi citanirite gwitana aritwa betu kithomo kiagirite, kuni mantu ja cibitari, all the departments in the hospitals. Na ituitanaa kuma certificate to diploma levels. Ukiuga department cionthe cia cibitari, cibitari. Maanisha atia? Maana ndi muritwa ejite cukuru, lazima ethirwe ejite ugita nursing, that one is a department. Ejite urutha health records, that one is another department. Ejite ugita nutrition, that one is another department. Na department ii cionthe bwinacio au Imperial College? Twinacio, twina five departments. To break it down, departments iji nini? Ki twina five departments. Ya mbere ni health and social sciences. Health and social sciences, iba ba perioperative theatre technology. Diploma bati kwithirwa wina C minor, certificate D plus. Diploma ni 2 years, certificate ni 1 year. Then kwina diploma ya community health and development, diploma ni 2 years, C minor still, na certificate D plus. 1 year also, na kwina iu ya community health and social work. Community health and, ii ya community health development, i mantu ja public health. Ba bangi ba social work, iba ba county. Nandi inya yo diploma bati kwithirwa ina C minor, na certificate D plus. Alafu kwina department ya applied sciences. Applied sciences kwina ya applied, diploma ya applied biology goes for 2 years with a grade of C minus. Then kwina diploma na certificate ya science laboratory. Diploma ya science laboratory C minus still goes for 2 years. Na certificate yo ni 1 and a quarter years, with a D plus or a D plain. Then kwina, or the same applied biology, kwina environmental science, bai antu baba banema, but kwithirwa ina C plain. Then kwina medical engineering. Inya yo ne cionthe cia 2 years. Diploma mostly ciitaa 2 years. Medical engineering ni mbi? Medical engineering ni ja baba make sure machine cia cibitari ci sawa. Mbere ya ci Guthondeka ndawa. Nandi ibo bau ba make sure machine ci sawa before they are used, ikethirwa cikuthuka, ibo bategaira mantu jau. Yes. Repair and maintenance. Repair maintenance. Okay. Yes. Okay. Nandi tukineta department ya health records and information management. Diploma yayo bati kwithirwa wina C minus still for 2 years. Na certificate yayo bati kwithirwa wina D plain. Then in the same department kwina information, kwina ya health records, na kwina information technology yonka. Inya bati kwithirwa ina C minor na certificate D plus. That diploma, uria ndauga diploma, they are supposed to go for 2 years, certificate 1 year. 1 year. Yes. Then twite ki department ya nutrition. Nutrition kwina diploma ya nutrition. Diploma ya nutrition ubati kwithirwa wina C minor. Then ii na cluster of subjects. Lazima tutege biology, like languages, lazima withirwe wina D plus, either English kana Kiswahili. Biology na chemistry nubati kwithirwa wina D plus. And then hizi the general sciences, cha masabu, physics, agriculture kana home science, ubati kwithirwa wina D plain. Yes, for diploma. Okay. For certificate, i D plus. Then for clustering iu languages na breakdown iu ndagita, ubati kwithirwa wina D plain for certificate. Then still in nutrition, kwina food science, processing and technology. Ubati kwithirwa diploma, ubati kwithirwa wina C minor, sorry, na certificate D plain, inya yo. Food science iba bamika inya irio biria bi supermarket cigu processwa at the right place. Yes. Then kwina, in the same department, kwina ya culinary arts. Culinary arts, inya yo diploma ubati kwithirwa ina C minor na certificate D plain. Culinary arts i specialized chefs. Uria tu kwi ba Italian na mbi uka specialize on one department. Oh, niyo itwa culinary arts. Culinary arts. Kwithirwa urenda kuruga biakuria bia, you know, kwithirwa urenda snail, kuruga. Snail hivi. Bas. Mushroom. Mushrooms, biu cionthe nandi it is, no ugitire iu. Wa specialize, yeah, uka specialize on what you want to do. Inya babaruga pizza, me abeta ba specialize. Oh, okay. Yes. Iu niyo itwa culinary art. Culinary arts. Niyo ukendekana kwithirwa wina mbi, sorry. Sorry. Ukendekana kwi kithomo kirendekana atia, certificate ya KCSE? Certificate D plain. Certificate D plain, na diploma i C minor. Okay. Ah, good. Yeah, halafu kwina department ya nursing. Nursing, diploma but kwithirwa ina C plain. Biology C plain, English kana Kiswahili C plain, then mathematics kana chemistry C minor. That is diploma. Certificate gutio ni iterwa buru. Aha, guti certificate ya nursing. Certificate ya nursing. So mean grade ya nursing ni? Nursing is C plain, C plain. Diploma. Aha, okay. Iu ukwenda ugita nandi, ngabutiga bwariria. Kabutiga bwariria. Mathora bonthe. Come on. Aki watu siwezi. No, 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 no. Stick here. Nikae tu hapa. Nandi twauma ki nursing, still in the department ya nursing, kwina baba betawa artisan health support. Artisan health support i D minor, irenda D minor, goes for 1 year. Then kwina health support. Artisan ni kuuga atia kana badila na mantu jaiku? Artisan, nwita cibitari ukethira antu baria bethaa aria store, ba storekeepers, ibo bau, ba catering, mwaji akwona irio, akuria, ba mortuary attendants. Yes. Na nandi mwaji arikiria kunokera aria itandene, mea nasi atimwita. Lazima ethirwe kwina muntu wa ngugi iu wa gwita kugita ngugi iu nandi. Yes, nandi iu nio ngugi yao, ba store, ba cleanness, ba irio, ibo bau nandi. Wait, urenda kumaanisha baria batusaba biokuria cibitari, wodini na kinya babetha bathomerete ngugi iu? Yes, lazima ethwe bathomerete nontu lazima rukiri, menya riria rukiri riria daktari aringa raundi ciawe. Enyewe nutrition ethairwe e nyuma, amenye mwaji uu irio biriku ababati kuria, kana abati kunenkerwa. Mea nandi akeja daktari, eje inya o nutrition, auge patient uju abati kuria uu na uu na uu. Mea nandi weta ki, barikia gutegerwa i daktari, lazima inya uria ungi wina aria nyuma. Lazima inya wethirwe na kithomo kiria daktari atiga mwaji uu agitirwe, this other person inya we akagita as buria mitaratara ibati kuthingatirwa. Okay. Yes. I thought bau ni antu ba tura tu betaga gaukia. Casuals. Ari, ari. Ari, ari. Lazima ete klasine, athomithue buria gwita cibitari. Agerwe kuelezwa sana sana mwaji uu abati kuria atia. Nguo cibati, abati inya achenjwa buria ikaurwa, na aria store buria ciikawa, ibati kubangwa atia. Ndarigarire mono matu ndikumenya kwi mutaratara jwa kuura nguo cia cibitari. Mi nilikuwa naona, unajua kuna kimashini kikubwa, so ndo ona ikigerwa au, nashangaa, nikaona tu ngugi ya kawaida, but there's a process. Ari, it is a process, na abati kwithirwa atrainitwe. Na ibo bau bagwitwa artisan health support, grade ya D minus. Course irita for 1 year. Yes. Then in the same department ya nursing, twina health support. Health support, mean grade D plus, the course goes for 1.25 years. Health support yu nuru no gutetheria nurse inyawe. Nurse omba kwithirwa atio, na kwina sana sana patient ya kuandimitwa. Andimitwa najukagua, ibajukagua blood iria igeta, igaikwa lab. Nurse atiumba kuuma au aikia lab. Nandi kwina uu ukumujukia aikie nini lab, kana amujukie amwikie akaringwe X-ray, na achokue wondine. Ibo bau betawa health support. Okay. They support the nurse. Nontu nurse atibati kuuma aria wondine, abati gukara agitegaira patient. Nurse amba kwithirwa e busy somewhere, patient nakwenda gwita kioro. These are the people. Ibo bamutetheria. Akamuassist bamwikia. Yes. Ah, good. Okay. Twathiria in the same department, kwina ba health assistant. Health assistant kwina certificate na kwina diploma. Diploma yo ibati kwithirwa ina C minor na nini D plus. Health assistant, ija ba nwita na aria cibitari ukethira ba immunization. Yeah. No a immunize, no a train volunteers ba health. Ba family planning, ibo bau bethairwa be department-ini ya cia health assistant. Okay. Yani maka gu assist. Menya tutegerete departments cia cibitari, daktari na nurse batiumba mantu jau jonthe. Lazima babreakirwe down. Kanda baumba, and everybody who is in the hospital, lazima ethirwe ena certificate. Na no mwanka ethirwa atrainiri ngugi iria atrainiritwe ngugi iria abatie kuruta. Awesome. Yes. Awesome, awesome. Thaa 2 ikirukite ndaika 27. Ndene ya mubango ya Chanchamuka rukirwa narua. Tukieria ukuritana na especially kiri bara betite kubwithia KCPE, I mean, KCSE kaitene ka, mauritani aya yeyite kurio. Nikenda nawe muciari kinya we kenda ubangira mwana oku ni bibi ukwenda abwithia kana mwana oku arenda kubwithia mbi. So, itakuwa muhimu sana ugekwithirwa ukathikira. Tunoke kanini, tuome ntu cia biashara, twicokera, tukethwa twita na mbere na Nelly kuma kwa Imperial College of Medical and Health Services. Ya, na gwatuika wina kiuria muthikiria, 40180 tino namba yetu SMS, ethirwa ugituma au, kiuria kiu kikethirwa gitukinyira. Maua. Kangeta. Lare. Muthara. Mutindwa. Kibiritia. Isiolo. Kionyo. Nkubu. Chuka. Kathwana. Marimanti. Migurune, irimani, maita na menama, utuku na muthenya, twana, nthaka, ari, akuru, na ekuru. Ni Weru FM, Weru FM 96.4, umri wa Ameru. Uma mundune, ija werune. Ninapoongea na wewe hivi, ndio, Roho Mtakatifu atakuhudumia. Amen. Roho Mtakatifu atakusaidia. Ndio. Roho Mtakatifu atachukua mkondo wake. Ati watu wamekudharau na wewe unajidharau. Ndio. Watu wanakunena na wewe unajinena. Yes. No, bless yourself. Yes. Hata kama ulifeli yesterday, ndio, you can stand today and say, "Tomorrow, yes, is my new day." Yeah. The new day. Jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Anga ya utele ishuke juu yako. Madhabahu upone. Rudia madhabahu. Kama adui yako akishindwa na mama yako na baba yako, ndio, wanaenda kwa watoto. Kweli. Si utume moto. Fire! Sema, "Watoto wangu wanazingirwa na moto." Watoto wangu wanazingirwa na moto, akaba. Jitambue. Yes. Yes, mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo nakusalimu mahali ulipo. Hapa ni Meru Jesus Winner Ministry. Jina langu ni Prophet Kirimi. Ishara saa 4. Karibu na Mungu atakubariki. Inya *812*970# kugwata charger ja Skiza tune yeku. Ah, mdau. Ah, vipi kaka? Mazee, naomba unijenge charger, nimesahau yangu nyumbani man. Imagine hii simu imezima na hapa ndani kuna fare yangu. Hapa ndani kuna hata ka lunch. Hata kuna simu moja mbili nilikuwa nipige ati nichole kadilu fulani hapo nakachonga. Mazee, nisaidie na hiyo charger, utaniokolea tu dakika 2 tu, ni ile tu ya kufungua na kutoa hiyo do na kupiga hiyo simu moja, nifunge hiyo deal man, utakuwa umeniokolea. Changamka mdau. Dakika 2 tu naomba. Sijazoea, ni ile tu nimesahau walai. Niokolee mdau. Dakika 2 tu ile ya kufungua, kutoa do na kupiga hiyo simu moja mbili. Niokolee. Changamka mdau. Niokolee charger. Dakika 2 tu, dakika 2, 2 tu, dakika 2. Inya *812*970# kugwata charger ja Skiza tune yeku. Ntuku ya narua nkenda twaririe mantu ya ndawa iria tutumaira kiri aachie betu baria baina murimo jwa mukingo, ona baria batina juo, kwina twitumaira. Riu nkwenda tumea mwanya jwa ndawa iria tutumaira kiri baria baina murimo jwa mukingo na baria batina murimo jwa mukingo. Ya mbere itutumaira ni tukua tweja antu baria baina murimo, nikenda ikanyihia makali ya virusi biria bi mwirine, nikenda bakomba kugwata inya mwirine yao na bomba kwendelea na maisha ka kawaida. Kiri ndawa ijiri ingi, nontu ni ithatu, kwina imwe tutumaira kiri, cio ijiri itumairwa kiri antu baba batina murimo jwa mukingo. Ya mbere kwina itwita PEP, PEP ni PEP. Iu itumikaa kiri antu baria batina virusi, lakini bakomba kuexposwa kana bakomba kwonana kimwiri na muntu wina virusi bia murimo jwa mukingo. Itubaya ndawa ii nikenda ikairia batikagwatwe ni virusi bira. Bangi babomba utumira ndawa iu ni muntu ya mandaktari cibitari, muntu maybe akimuntana cindano, no amunte muntu wina murimo jwa mukingo na amumunta no akaimunta nayo. Kairi itwaya mandaktari ndawa iu nabo nikenda batikombe kugwatwa ni murimo jwa mukingo. Kwina bangi batuaa nabo muntu bakenda kwonana kimwiri batitumirite condom. Ukaya kumenya kwonana na muntu utikumenya status yawe. Iu nio nubati kwia kibati twakwaa ndawa iu nikenda utikombe kugwatwa ni virusi bibi na muntu ura. So, kiri antu betu ba Meru, nkienda ubamenyithia ndawa igwitwa PEP. Mariitwa ya buchumbura, but ukethirwa maybe ukugwatwa kia inya ni muntu ntomurume ka muntu mwari, nontu kugwatwa kia inya uti utumba kugwatwa, nubati kwia kibati. Mbere urikia mathaa 72, ni ntuku iana? Ntuku 3. Mbere ntuku 3 ithira nubati kwithirwa wite kibatwi, nikenda tukomba ukwa ndawa iji ciirie ugwatwa ni murimo mukingo. Na ukomba kwia mapema, inya ukomba kwia ithaa ria mbere, nibo tu prefer. Kwou muntu akagwatwa kiinya, kana ageeta atitumirite condom, akoonana na muntu atikumenya status yawe na abati kwia kibatwi, tukomombwa ndawa mbere mathaa 72, nikenda tukaririria atikagwatwe ni murimo jwa mukingo. Turi na Nelly Marangu kuma Imperial College, akethira itutaririria mantu ya mathomo, of course, ya mantu ya cibitari, yaria baithira bakiritana cukuru iu, na ni atia uumba kwithirwa wita cibitari, I mean, wita cukuru iji nikenda withirwa ukiwata mauritania. Lakini mbere, mbaranirie na murimi, mbaranirie na murimi wa mpempe. Mbithirite ngikwira mantu ya kiinyo kina kitawa fall armyworm. Fall armyworm i maitha, i maitha ya mpempe. Mono. Maitha ya maingi. Na wamba kwithirwa maybe utikumenya ni atia ukarwa na, you know, maitha ya, especially kaitene kaa tumite mparene, the least kintu kiria kia muthia tukwenda kwithirwa twi nakio ni another situation yontu yeyi. So, kiria gikabatara uwe murimi ni kumenyera mpempe ciaku, ukamenyera mpempe eku against mainyo yaya, fall armyworm, na ndawa igwitwa Cartap. Cartap ni ndawa irui withagirwa ukiuwira kimera yaku kia mpempe, no wekira mililita 10 kiri kiuwiri kia lita 20, nikenda kwithirwa ukithiria fall armyworm iji. Alternatively, no withirwe witumira ndawa igwitwa Stathene. Stathene ni alternative ya Cartap, iria nayo kinya withagirwa kinya witumira kurwa na armyworm. Nkuruki ndawa iji ni mbea nkuruki nontu no uuwire kinya mung'au na imera bingi, nikenda kuthiria mainyo na mirimo iria yumba kwithirwa ikigwata mpempe ciaku na imera bii. Niji nio ni ndawa ya mutu ukethirwa wikira gram 15 mwanka 20 kiri kiuwirio kii kia lita 20, na hapo ukethirwa kinya batwi uri utwonokia batwi auri no ba maketha ya yaku, utakuwa umetusaidia big time. Na nani nkwenda kwithirwa nkiaria na muntu uria untegerete nontu kiri internet muthikiri nio mantu jomba kwithirwa jakiagira. Na au kiri internet nio kwina YouTube. Muthikiri kiri YouTube ni antu aromba kwithirwa ugitonya, ukethirwa ugicionera videos inyingi, na kinya apart from kwithirwa nukwona videos, kinya go no withirwe nandi ugi upload videos iji na mantu jakethirwa jagita na mbere bwega. Muthikiri uja withire Safaricom bethirwa bari aja nontu bwaku, na nandi nontu YouTube bararetere YouTube Shorts na Safari tu video tu tukui tu tukui twa ndaika imwe imwe imwe. Safaricom batikwenda ukurukirwa ni mwogo jwa YouTube na jwagire kinya nkuruki na experience yaku ya YouTube ukeja kwithirwa ukimitonya wina wasiwasi. Ikio gitumi nandi bakureterete 1 GB, 1 hour YouTube bundle na 10 bob peke yake. Ndakwirire 10, 10 unaweza nunua momo, unaweza nunua nkangumu, lakini nandi wina 10 unaweza, eh? Momo. Utije momo? Hapa pa, sawa. Huu ni Dynasty. Sawa, ni kile kingumu kikubwa. Oh. Anyway, muthikire kiri YouTube, au niomba kwithirwa ukiona YouTube Shorts, na nchi utigira ati nukumenya mantu kathumba, nukwithirwa ugikenua na kinya nukwithirwa ukiukiria maotea mwanya mwanya na gukiria na kwithirwa ugitithia na mbere biashara eku. Aja nio nandi kinya twana kagita gaka cukuru chingi bakethirwa bagitonya YouTube, bakethirwa bakimenya mantu kathumba. Ti kagita karia twetaira mono ati lazima ungoje 7 PM ndo umenye jaria mantu ja gwita na mbere. Ukethirwa ugitonya kiri YouTube, ni kwithirwa ukimenya uria mantu ja gwita na mbere. Na kiri Safaricom, kenda ningi ugura YouTube data bundle iji, kethirwa utumira My Safaricom app, ethirwa uki login ki Safaricom, ethirwa uki select data, calls, SMS and airtime, au kiri option ya with expiry, ni ukethirwa ukiona entertainment bundles. Kuma au ukethirwa ukitega wone. Hourly 1 GB YouTube for 1 hour ni 10 aki, na gwatuika uritumira *544#, ethirwa ugita kiri option 0, iria ina ciringi 10. Au nio kethirwa ukomba kwithirwa ukigura bundle igukurukira airtime kana M-Pesa. O muthikiri ukamukira ntumiri ya gukwonia ati ukwithirwa ukigura bundle ya YouTube. Muthikiri, ririkana bundles iji ciri expire after 1 hour, no withirwa ukigura kagita gakaingi as many times as possible, na citumika kiri YouTube peke yake. Na nandi Safaricom nkuruki bagwatanirite na YouTube. Kugita atia? Kwithirwa ibagucokeria nkatho gwe content creator, kana gwe gwithirwa uki upload ka video. Womba kwithirwa ka video gaku gakwona likes inyingi, muthikiria, antu 5,000, I mean, antu 15 ibakumbukana gatigati ka 5,000 na 120,000 ndene ya kiumia, na muthia jwa campaign iji kwina muntu ukania 1.2 million, number one, number two 800,000, na number three 600,000. Kiria ukwendeka kugita aki ni video eku ithirwe ina likes inyingi. So, ingia pale YouTube, withirwe ugi create YouTube Shorts, na ni njira imputhu, tonya kiri sign in kiri YouTube Studio, au kiri top right corner, ukethirwa ukiona create, au ni ugekira ka video gaku ga second 60, na kuma au ukethirwa ugikira na aspect ratio ya square kana vertical, weke ka description kadogo, you're good to go. Good stuff. Yeah. Thaa 2 ikirikite ndagika 41. Now, tucoke mathomone. Na Nelly ya kwithirwa itutaririria courses iria ciri Imperial College of Medical and Health Sciences. Now, Nelly, tukimenya mantu jau jonthe, uria utukumenya buu bwa courses iji ri, muntu akenda kwithirwa yukuma cukuru ya Imperial College, ni mutaratara yuku? Menya, kuri antu bamwe bonaa iri ngui njumu sana wita college. So, ntikumenya kethirwa kwenu ni, it is a hard thing muntu kwithira ayukuma college ya Imperial. Mwitaratara ni jwiku na ata muntu omba kwithirwa aita cukuru ya Imperial? Gutonya Imperial, itithirwa i a very big deal. It's very simple. Twendaa tu result slip yaku ya form 4, your grade. Course iria ukwenda, ikethirwa urienda nursing, lakini uti uqualify, tukwira no ugite course ingi. Nandi riria ugatara course, wenda course iu, kwina paybill number. Urie registration fee ya 800. Ukinatumirwa baruga either na email kana na WhatsApp. Na baruga iu nontu utumirwa, wanenkerwe January. Na ukwaga mbeca cia kwija January, no wije ayo March. You don't register twice. You just register once. Ah, okay. So, ngiakwira, maybe, you know, umite Mutuati. Mutuati now. Kabati. Mumite Mutuati. Nkeya Nelly, ngukuthikira ukiaria na ukueleza bubwaya sana, lakini woni in my, you know, ki woni ningwa nti decided. Ni mbibi nkwenda kubwithia. Maybe, no mbone muntu wonkaria nthi, ambira, "Unaweza fanya hivi," you know, no mbithire ndina interest, lakini I'm not really decided, you know. Nandi, antu ja bau mbendete mono, nontu ini nkaraa bonthe. Oh, really? Yes. Nakuja. Na vile nasikia ni kama Nontu lazima withirwe wina convincing power. Yeah. No gwata, lazima withirwe wina convincing power ya guconvince. Na kwi mwana akeja au a muciari, na muciari omba gucumbura mono. So lazima withirwe wina patience ya kumuthikira, kuigua imbi akwenda, na kumutetheria, na kumwira course ii nyotara iji, ii no wonange ngugi haraka, na ii ingi no ukare uu na uu na uu. No witwe ukambiria no, ii. Nandi lazima withirwe wi very time conscious, wi very patient, na withirwe yani ufocusite on the target, ukamanage ku assist that student kana guardian. Yes. You know, that is very important, nontu Karimi, kuri antu bo, you know, nkuthiria form 4, lakini sasa sijui nitafanya nini. Itwije iba baingi, itwije, they are at home there, they are at home, they don't know what to do. Lakini ankubera ibaumire, ibeje. Course cieku cia health science, cia iu cia health science kuma inya D minor. Ana bau ibaumire, ibethirwe be free, ibeje barie. Good. Uni mbendete ana ja bau mono. I love challenges. Awesome. Nindi ugethirwa witwira, na ata bomba ukugwatanithia, kenda beya kiuwe. Nandi ki baria banthikiritie, cukuru yetu i Thika, Thika Town, that is Kiambu County. Omba kwithirwa wi rutere ruu rwa Thika. Twi ndeu ya rutere rwa Thika level 5, rutere ruu 600 meters on your way to railway station. Nau ino cukuru iri. Alafu weja na Meru, Meru obisi cietu cii opposite Magunas downtown. Opposite kwina ngoroba itawa Edfrey Greenhouse. Second floor, room number 2G. Kiri baria batire town Magunas ni aria uchumi ari. Aria uchumi ari, yes. Na wethirwa utiumba ukinya, namba iu cia thimu ci au screen-ine, no uringe, no WhatsApp, you can do anything. Ti lazima wije. You can still communicate o aria uri, na ngagutumira baruga o aria uri. Yes. Na kwi institutions ciina mission, vision, core values. Babu ja Imperial College, your mission, vision na core values cienu imbi? Mission yetu tuga mbere ma, lazima kwithirwa kwina respect. To respect, o muntu ethirwe na heshima ki gitio, yani aria onthe tugaitira ngugi. Respect is good. Itwendaa integrity. Integrity ni uma. Ukara uma, kethirwa i student, instill the right information. Kethirwa i uni, I do the right thing in the office, ou nandi. And then kwithirwa kwina excellence. Lazima twonanie performance. We cannot market a school na itena performance. Lazima kwithirwe kwina the high performance. Then kwina self discipline, lazima uchitane gwita ngugi, ti lazima usukumwe. Kwina self innovativeness, self innovativeness no wina kanya karia ga kureta maoni jaku ja kwenderethia cukuru. Yes, alafu kwina ya mwisho i accountability. Lazima withwe wi accountable, yeah, of the work that you are doing there. both to workers and both to students. Student me utija kuria fee, muciari atija kuria fee, and then you won't be accountable on the results that you have to take home. Yeah, yeah. Na kwi muciari uria uguciuria, yes, inkwenda gwikia mwana okwa Imperial College, mwana okwa akona akurara aega, security mwana okwa ikari atia, mea mantu jaja jomba kwithirwa jakimakia aciari. Twithairwa twina hostels cii ndene ya cukuru, kwina security 24 hours. Hostels cietu cithirwa ciku, na turiagia 6000, na iu ina irio na wifi. Mwana oku atitinda uchwa ndata cia kuthoma. Cukuru ina wifi. Hapo kwa wifi ni muhimu. How old are you again? As old as possible. Kwina wifi, maya itwiji aciari babaingi batiumba utinda baigura bundle. Sasa unajua mwana ati hotelini na umechomea wale wanafunzi wanaitishanga za bundles. Ibandekere nawe. Inarua aki. Yes. Na ntumiria director, kwi u arakwira narua utwire, batumenyania ama potential clients. Director nantumite, na etawa Benjamin Kenya, na kwigua agwiritwe ki aciari baria baretete ana cukuru, na no akwigua bado ena nkatho inyingi, na no bado akwenda ku encourage aciari baria batiretete ana bao, barete ana bao, especially thaa ii twina January na March intake. Au nio ngwitite kuria, actually, next intake. Intakes. Yeah. Nandi, at the moment, tukwenderea na January, March, tuchicombine achi amwe, lakini, yeah, January, March, twauma au twite May, twauma au twite September. Yes, those are our grand intakes inya. Kuri kintu gigichumbura aritwa sana, especially ba college, kintu gitawa internship and attachments. Is there a way Imperial College yomba kwithirwa itetheria aritwa? Yes, we have done that. Tugitite various MOUs with various hospitals, both in Thika and Murang'a County. Ana betu biria bethira be cukuru ibeta attachment cibitari. Yeah. Na inya most of the practicals beta cibitari. Yes. So, gutithwa kwina inya mwana mutwe ya cukuru. Attachment bageta na those MOUs all they are with various hospitals in Kiambu County. Hata kajob hapo, ma connections ziko, nini, ziko, nini. Ziko, ziko. Wakuje wasome. Good stuff, good stuff. Yes. Na mbere turike buru, maybe Nelly, what is your message kiri students benu na kinya bana baku anticipate kuju kubo join? Mbere ya mbuga uu, kambuge tutariririe mantu ja fee structure. Fee structure yetu ni, Yes, yes, fee structure yetu i very friendly. We allow muritwa akija cukuru tutiendaa inya no ethirwa atina cionthe. We allow 80%, then 20% wi school, unauthiragia as you continue with your studies. So it is very friendly and very pocketly. Then, nkiaririria aciari baria baretete, parting shot, baria baretete aritwa bao cukuru. Itukuuga ibwega mono, na aritwa bau bakeja, na tubarombaira mono bathirie cukuru na bone ngugi. Yeah. Kiu irio iromba rithirwa twi nario batwi as Imperial. Na itugu encourage inya bau bangi batiretete aritwa, ibabarete. Especially uni mbarairia mono mono mwana uria na ndima ina nja. Yeah. Ituuma, ija nkuee certificate, diploma na wite mwanka degree. Yes. True. Yeah. Yes. That's very important. Mea kwi muciari we walusire hope ona mwana ukia atiumba. Maybe mwana awatire, you know, D, D minor. Exactly. Nelly ari kwira atiri, mwenderie mwana uyu aranirie niwe, amwire ni course iriku akabwithia, na kuuma au no akinye mwanka akinye degree. Yeah. Yeah. Degree no akethirwa ena degree ya nursing. Sure, sure, sure. Nandi kwi kio ntaugite, namba cia thimu. Namba cia thimu, wenda kuringana aria cukuru, kwina 0719 223 223, kana 011. Pole pole tafadhali. Sorry. Kuri kuandika. 0719 223 223. Good. Kana 0111 052 600. Still in Thika, kwina 0717 816 666. Icio namba cia Thika. Thank you. Weja Meru kwina 0704 802 221. Kana 0796 920 325. Kana 0736 140 540. Yes, asante. Namba iu no uringe, we can communicate through WhatsApp, through anything, no utethekere o aria uri. Kio, kiri bara bari TV-ini cio kaitene ka, kana kwethirwa ikameme uthikirite, unaweza enda fungulia TV, namba iria ukethirwa utamigwata bubwea, then ukethirwa ukiaraniria na Nelly. It is very important. Tafadhali, ukaria na mwana mucii, ati utethia, ati utethia. Na Nelly ari kwira, amutethia. Amutethia. Na kinya marii ya fees cio is very flexible. Yeah. Butichumburana bunene. Na mkisumbuana pia, no warani na Karimi wanajuana vizuri. Si ndio? Akwaririria. Tuna commission. Thank you, Nelly. Thank you so much. Asante sana. Karibu. Thank you so much. Yes. Thank you so much, muthikiri mutegeri wa Weru TV. Tugucokera rutere rungi, ngutige na ruro ngwatira nthoni. Mwana athome.